Vum 30 Abrëll bis den drëtte Mee war an Däitschland zu Bad Honnef bei Bonn en internationale Scoutscamp. Zwou Schülerinnen aus dem Uelechkanal hunn dorun deelgeholl a Lëtzebuerg representéiert. Si hunn hir ganz flott Impressioune matbruet. Dëse Scoutscamp fir Guiden a Scouten tëscht 16 a 25 Joer gouf vun der däitscher Regierung finanzéiert. Am Mëttelpunkt stung d'Thema Participatioun an Europa. Nodeems mir eis Donneschdes all kenneléiere konnten, stung e Freide Moien direkt e Workshop um Programm. Et hat een de Choix tëscht enger Dosen verschiddener Workshoppen, déi sech all mat europäeschen Thematiken ausernee sëtzen, wéi zum Beispill de Problem vun de Flüchtlingen, déi all Dag an Europa ukommen, der europäescher Kultur oder och de Problem vun der Ëmweltverschmotzung. Mëttes war e grousst Gruppespill an duerno konnten mär eis an der oppener Schwämm, déi direkt op der Campplaz lung, ofkillen. Owes konnt jiddweree säi Land mat engem Stand, wou ee landestypesch Iesswuere verdeelt huet, virstellen. Now why'd you wanna go and put stars in their eyes? It's the same old story, well they just didn't realise And it's a long way to come from the dog and duck karaoke machine And Saturday nights drunken dreams Now why'd you wanna go and put stars in their eyes? It's the same old story, well they just didn't realise And it's a long way to come from your private bedroom dance routines On Saturday nights drunken dreams Now why'd you wanna go and put stars in their eyes? Why'd you wanna go and put stars in their eyes? So why'd you wanna go and put stars in their eyes? Now why'd you wanna go and put stars in their eyes? Stars in their eyes Now why'd you wanna go and put stars Samsdes moies goufen nees verschidden Atelieren organiséiert, déi Problemer wéi zum Beispill den Opwand vun deenen antieuropäesche Parteien oder och den Dateschutz behandelt hunn. Samsdes mëttes war ofschléissend nach eng Besichtegung vu Bonn. Hello people in Bonn. We are scouts. We are here for a European Scout Camp. Now we have a city game! No 3 flotten Deeg voller interessanter Erfarungen an neie Frëndschaften hu mär du Sonndes missen eis Zelter ofrappen an eis erëm op den Heemwee man.